Mane, friends rok, good morning. মরে যাবো, মরে যাবো। Oi, mare. Phung kaham joto friends rokno, hwnkhe norok nugwi mankha na bwswk khe train bir wngkha. Tini le mada ma kana ma kaya hinwi ma swk sio, onek khe isra kalai sio, sidda daga choba khai bwswk bo bir wngkha bo. Tabuk hwnkhe chwng onekkon pore o ma achukha. Achugwi tabuk swrapsa lai tonglaikha. Ha? Ano mokjak hinjago. Iko tabukno sokpaikha chwng Dharmanagar train station o ongkhorlaikha. Borok bir wngma naibagradi kisa friends rok. Ma rwng sukha sira borok bangmani. Tabuk khai mwnai jorano naithoknani ta. Ayang bwskang da wngkha borok bo wngkha. Bo bo kasajak bwle. Ta naitugwi tongo mwnai jorano. Iko nuhurkha. Ayang train ticket tanma gana o. Tabuk hwnkhe chwng iko tom tom kanani bagwi lama o himlai tonglaio, tom tom khapiya wngwi tongkha, red bai hinkhe ba himlai tonglaikha ta chwng. Chini samung rok paiya koi chwng tabuk hwnkhe iko Vishal market o sokpailaijak, Dharmanagar ni Vishal market o. Tini no first time habo, hwnkhe chwng kisa misa koyekta chwng shopping khlainai. हम लोग विशाल मार्केट में आई हुई है, अभी थोड़ा सा शॉपिंग कर रही है। Train station o malaisinai do. Tabuk hwnkhe chwng iko train station o phai sokpaikha. Hwnkhe chwng tabuk train kalainani bagwi ready wnglaijak iko. Tabuk chwng train kalainai, train naisingwi tongo. Chwng train kasaka do friends rok, hwnkhe chwng train rok kasaka. Hwnkhe already Kumarghat sokpaiwi mwnai jora hwnkhe okhorwi se thangkha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe nogo sogwikha hwnkhe norok bai nogo malaisinai do. Komari hwnkhe achukjak. तो अभी घर में आ पहुंची है, तो लिली भी देखो खा रही है दाल की पकौड़े। तो मेरे पिल्लू पापा के लिए देखो मैंने एक गर्मी की कपड़े लाई है और मेरे बड़े बेटा के लिए भी लाई है, लेकिन ये उनका नहीं, ये उनका बाबा के है, उनके पिताजी का है। ये है उनका ड्रेस। हे, जरा ये पहन के दिखाओ ना। अपने बाबा का ड्रेस क्यों तो पहना हुआ है? अपना ड्रेस पहनो ना। ये मेरा है, मेरा भी दिखाती हूँ दोस्तों। दोस्तों देखो, ये है मेरा। पांडा वाली, ये है मेरा। ये है पिल्लू बाबा का। सभी के लिए एक एक ड्रेस मैंने लाया है विशाल मार्केट से, धर्मनगर से। ना जाने कब जाना होगा धर्मनगर। बहुत सुंदर, सुंदर आ रहा था। देखो, ये है मेरा पतिदेव की फुल हाथा शर्ट। हुआ ना नहीं हुआ? ड्रेस का साइज हुआ? बिल्कुल। बिल्कुल। ठीक है। Obo ekdom thik se wngkha. Toriya na? Omo khe hamya kha.